Kardom. Pini ladak Nijang Karbi Anglong along labangso International Labour Organization mate nelitum la Nijang patirpi pon klembangphu asong laso ilitum kadokave sitame isi Karbi Anglong arat aphan sitame kachiningri mate isi pachini lapen nelitum kadokave ta keklem pon rapetji aphansi neli labangso Labour Union neli West Karbi Anglong District pen founder alamthe pen neli kadokave kachinghon kedon atum aphan sitame cherap rap pen nang, klem rap pen nang pusi neli labangso pherangke abang phan nangkoklo. Lasi ilitum arongtin along sitame lason ilitum kachongdat kachotulu atum ilitum akesung penan kachetong do. Lasi aphrangsi abangke ilitum la West Karbi Anglong District Central Committee lo, lapen ingdeng hini abangke ladak Branch Committee lapen mane prekjam adim along sitame nelitum Branch Committee sitame keseng dam aphan ta nelitum dambomlo lapen ke last mate la isi rong along abangke ilitum Sub Branch Committee abangke ilitum keseng abangke nangsot. Lasi laso aphansi kachinghon Karbi Anglong kedo-an lapen ke neli kachinghon lapen ilitum Karbi rong asar sitame ladak arong along ilitum ning isivet pen kedoji aphan, kachinghon thekji aphan, kacherap chetu thekji aphansi neli ladak ilitum Karbi Anglong along pen sitame laso aron abang neli ingjong ponlo. Lasi ilitum constitution along sitame neli ladak rong along aphan sitame thik pon nangkoklo. Athe ilitum akorte lapen ilitum ko-an kesung keboi sitame lahai pen ilitum kangthur ponji aphan, kacherap ponji aphan, keso ke-un-e pen kechenglo. Prekjam asai along sitame ilitum klem rapetji aphansi neli kadokave aphan ta chiningrilo. Lasi ilitum ladak Nijang Karbi Anglong lapen ke ilitum Karbi Anglong along sitame laso ilitum kedamtang kachinine ajoksi ilitum kapaphi pen an dolo. Lasi laso kapaphrangji aphansi kadokave aphan tame laso asai along nangpachetongdunji aphansi union mate labangso isi unity lapen kachingrum abangsi ilitum doni jongsi anuttin ta kamatha belek belek lote ilitum kosonsi chetonte bompo. Lasi laso pachetonji aphan kachinghon kedo-an aphan sitame labangso a-through pen paklang nangkoklo. Lasi ilitum rong along sitame kopi athe si ilitum keseng nangkok abangke anuttin ta lapen rong asar atum sitame ladak nangpachetongdun nangpo abangke alangli rong sitame kisuman arong don phokep, don pharo isi dokok tahai. Lasi lahai arong sitame ilitum keseng-etji aphan lapen ke mane cholong rapet nangji, laso neli isi matha ponlo lapen kadokave ta nangpachetongdun nang lapen nangpachetongdunji pusi neli ning thepon lapen ke isi rong along sitame konane arong ke don phovet lapen don throkvet lason dokok titi. Lasi lason arong sitame rong thom rong phli ta ilitum ladak mane keseng ponji aphansi akenangsotlo. Lasi isi rong asar pulote labangke isi bidi asarlo, arong arat aphan thandun nangpo, pachinidun nangpo lapen alangli arong arat aphan mesen pen kedeng ponji aphan lapen ke mesen pen ilitum keklem ponji aphan ilitum kenangji. Athe arong along sitame drugs kecho pen kechenglok, akaheno keklem, meme henono lason keklem ta dopiklo. Lasi lahai ilitum kapeklem kledetji aphan mesen pen ilitum kepaduk ponji aphansi ilitum cheja pon nang pusi neli ladak jong ponlo lapen ke kadokave ilitum rong along sitame kisuman atum ke thekser sar lapuson do. Lasi alanglitum sitame rong asar atum along mate la rong arat atum pen cherap chetu rap pen nangpo lapen ke kadokave ta chini Labour Union ke international pu chini atum si ke-ong. Lasi laso ateng pen ilitum kacharjapji aphansi ilitum kenangsot lapen ke nelitum dak aron mate neli aron apathik pon abang pen an ason do kedo sitame ladak ilitum International Labour Organization abangke mate pirthe adang along sitame laso Labour Union abangke dokok pusi ilitum mane aron ateng pen ilitum keklem ponji aphan lapen ke ilitum membership sitame anuttin ta kedengpetji aphan la unemployed mate kachongdat atum an, keklem kedam atum an abangke dengpet nangji pusi hadak jongponlo. Athe ilitum kachongdat atum aphan jongsi ladak pini police pen sitame isi nep kangnang aron sitame ladak abangke ilitum cherai pon kom longpo. Athe ilitum amonit aphan abangke ilitum amatsi chingsaipo, lasi ilitum la-an sose kapeme ponji aphansi ladak ilitum deng nangkoklo. Lapen ke ladak ilitum ron ateng pen ilitum keklem ponji aphan, lapen ke ilitum membership sitame anuttin ta kedengpetji aphan la unemployed mate kachongdat atum an, keklem kedam atum an abangke dengpet nangji pusi hadak jongponlo. Athe ilitum kachongdat atum aphan jongsi ladak pini police pen sitame isi nep kangnang aron sitame ladak abangke ilitum cherai pon kom longpo. Athe ilitum amonit aphan abangke ilitum amatsi chingsaipo, lasi ilitum la-an sose kapeme ponji aphansi ladak ilitum deng nangkoklo. Lapen ke ladak ilitum rong along sitame sorkari kamra dokok titi kisuman arong abangke arong tin kedo-et seta laso arong along abangke ilitum sorkari kamra sitame ladak isi advisor mate bidi sore abang si alangli dengdun nangpo. Lapen ke ilitum bidi sore ke anuttin ta kepidun abang kenangsotlo. Lasi mane membership kedeng pu abangke ladak pini pen neli kechokche akam mate la chonghu chonghi akam neli kai along klemji an klem-etlo, lasi pini pen klemklelo, laso aseme kedengsi ladak membership abangke deng nangpo. Lapen ke ilitum akorte lapen ingjir atum sitame konane konane dokok tahai, lasi isi abangke la thengpi keplak sitame ilitum plakpedet abangsi keme. Jongsi ilitum thengpi plak lote labangke ilitum Labour Union aron abang nanglelidetpo. Lasi anuttin ta matha pen ilitum laso alongle munthi ponnang lapen kachinghon pen Karbi Anglong rong asar atum sitame nangmathadun nang lapen ke ilitum rong arat det le keklem nangpo kali, rong asar atum ta keklem abangphu lo, lasi kadokave ta kacheya abangphu lo pusi ilitum matha pon pame nang pusi ladak neli jongpon nangkoklo. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.